Ahanba maktada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taram na oksabaga loinana ikok no na khuiramsari ngasi su mahausagum nungairaba Funga wari ama miyamgi damakta puduna lakjari wari asigi mamingna Sanagi Marum kokpa wari asibu ibirakbana Cheng Meetei hauji wari asi mayamgi mafamda khudol tamjari mayam punna taminarasi Mem Saubi, Tofum Lakfum Kang the Bagumna, Imong the Amuk Jangi, Mabanda Amuk Toi, Amuk Pami, Iso Amuk Langi Tauduna, Tongalum the Togli. Yam Patti, Ain Harisini. Man heck Agi Yumsida, Mau in a heck lak Badani. Imunga say, Kainomato Cribase. Yumlona Bagi Mau Amana. Idomsa, Kaidorage, Namono Pietum Bisanari dubo, Yamna Patrabo. Idomsa daga, Yamno Apira Bami. Mana otlira aina otlira haiba idom sa su khangdre nati imau nupi hanga yai magadumadi aina wa ama hek haibada masil do khumdaugi maya do karaga hingsa bi sadana lei haibani da adudai hendoktana churi makhada tharo maro onkai aikhoi hum sam phawba phoinari bane nang su uramgani ne hoine uini idom sa ado kaidorage mau atombiga su phoina khrabo kaide phoina doino amuktang phoinaraga Mau hanga yai maga ngamthokna khiba adumaina atombi asiga sune ngamthokna ge tawbani ne adudi ngamthokna ro dana idomsa aduna buma na yum asida mau oina hek lakpa numitai ni aina mangonda ne khana ba haurise mana suksau hek saudaba majil su khumaktaba nokphe tawraga ne aina hek pamba aina ningba se mana hek ta tawrakpa pirakpa sidani aina masamse phoiba su ngam dribase kamaina tawgadabano ai khangdre adugini ena ngasai dagi isau langlise mau ahan ga yai magana ai se manem phatabi isau langganbi ama hek ohelamdana ai hauzik nongmu isau langdrabadi mau da khana ba haudrabadi chak sa ba yadre patha pham khangdre dana adata hayaduni ado idomsa namong nupi ani duga nasanupa ani duga kaide laikhrage koideni udaba Luhongba numitabudi urame nonganba ga amu ukhidre o isa atombagi luhong lamdaida thabak mana ama phawba yawramdana isa nupa ahanga yai magado puraga mai nupi mayumda laikhredana manao nipagi luhongbagi thabak yawningdadana hala ani amu luhongba loiramina kaino haisibo adudi moisu phatmandi he mawa laudeda moi yawdrabasu isa atombadi laikai na nungsibibanina Laikai gi naha mayam ama laktana thabak yauksin bidana yam komna luhongkhridudi hoine adubudi chummine idom sagi isanapa atomba sanahaldi laikai na yam nungsi magi mi wate mayamba ani dagi su mana ito khai mem sobiga mauduga thongal da wari sanaringe eduda mamang nupi atombi sanarina chaksa naba kauba tholei ima chak thirabane chaksa thokpiro lao Mauduna, Jack Loyabo Haisibo, and Toknanga Leda, Ado Sanare, Kari Hinzambo Tongene. Ise, Hangam Tongi, Adoga, Imana Bamzaba, Yoksak Singzu Amaga, Ukabi Ayabadumaga, Yawize. Idomza, Namona Pigi City am Howdori, Satopi Roidomza. Karai de Hawano, Jahinzang Tomba Hiba Monate, Isanubagi Kalagane, Jabira Bagiwani. Ah, Natrabadi Sabi Bagaye. Ado, chakti kem hapa mi. Aina sabo kadro. Oktrabadi ne. Ai bu phate haiga nuko. Chak hinzangi di yamna lady. Imana okshi phauba namong nubi na haptoini. Nang na sak yawn thongjindana ne. Lem daga hunche khibado pamui ana khalaga. Chak to yam na sabi rabagi wani. Natrabadi sabi ba kai. Chakhom ama mangai aina chage na sarabada. Ado iragana ima Horel na midang dagi jakto kitang thong lage imagina jaksakhom amatang hap lage nangi do mi usitira ha namma na pan thaksi khasiga amata takpi tambirak tabra ha hey atai ni aingon da gade usi thawai da baga tawrakanu na samda loina phoida laga ne ising asa ba haijan jani hey hoi ma ai soikre law cha hinjang do inglamani ye ima hana amokta chathokpiru law Sana haldi, hawal krabra. How's it power to me, bro?
ngasai na haugatuna sumang wairamga sisengdana ingkhonga suba yaba suramlaga thabak sanaba amok loisinba loiraga ima ga saksamina naba ngaihoribani ima is mama yamna ningbaga sariba nongni da ngaire matuna haiba indana mama aingonda ima lukhrabiya nasaktu ubada daw yaroi kaina khanaba haurakadaba sanare manembok mem chobigi matawaduda nafetawna mama mem chobi bu themduna chakpunna jamine aseng bagidi mem chobi yamna phabi manembok amani magi bu isau khara langali adusu aphabada magi maraibak thiribana mamang nupi ahanga yai maga lakpadagi mau amata magi mamita phana amata ukhidre aduna mem chobina mamang nupi atombi sanari dasu mau anidugi adumaina tawrakadrana thina hek tawi adubu sanaragi ingtapa saugandaba momon nokpa masananjaba matawduna mem chobina sanaribu yam ka hena thina tawsu ngamde asumna chayol kharagi matungdadi masanupa ahanga yai magadu mau aniduga masusinga du puraga yumda amu halaklami yumda moina hek yorakpaga mama mem chobida sanari da phawu khanaba hauduna laiminari ba inkol masjid kharadu ahum thokna yenthokna duna sambal sangna khana duna lainarami masida su amu mau yai mana thangnari ba atomba sanahangi inkol duda sambal hena khajinduna sanahangi inkol du khajik loksinaba amu hotnarami mau yamana tawribado mem chobina khangladuna hena yungsilakliba sambal singado phuktok na batawringai mau yamaduna imungdagi chenthorlaga mama mem chobigi masam phoiduna phurami madu ubada sanari na sinduna mama bu mau yamadagi kannabu honarami isi yai kaina tawridubo ima se sibatare nakuto amto thado isi yai masigi lukhrabi se sire sohondre haba khanglakandane masam phoi bagi khuse thadoke natrabadi sukta thadoloi ayo ima ai sire ne ai sanare na se sambal uyung duna makokta amokta kallu sira sukaide ima na hatpane na dum haige taton maningda amukta thoglo ise yai se ima sado habane ise yai thadoi sukta thadoi aduga ne nang se ngonda yamna ne jingkhotana tawrakan he nang siona phoida sajani sanare nang bunase yaisi chaituk tu namuk takallune ima sidawre ne mau yai maga mem sobiga maningi sambal makhongda samphoinariba adu mau ahandi tumina yengduna kalakpena noktuna leirami aduga mau yai mana mem sobigi phoiriba masamdu thado o haiba yamandabadagi sanarena mau yai madu khangjingbada khangtha thadoklaga longna turami aduga tanjaduda mem sobigi masanapa yai masu atomba sana halsu jenthoraklami madu ubada mau yai madu tharo maro olaga hauna kapladuna oh mi hale ayoi ma mi hale pangal son bi aibu moi ani changdana pubire chaidom na sukan bire oh mi hale ayoi ma ayo mau ahana samal marumdagi ai di sire da nokpada ai khoingi mau yai magi tatsidi haidana kanadi khu hai amani ai gi isaga iwaga kokthoglaga bu yenghangeda oh ta bro imung do na pan sakari hura laga chaminari no lawo mapan da thoglo yamna nungai ba kum hai ma yenglu lawo somda namasana pa yai madu ipapa khana sire ai gi nupi sire kara de soge nangbo sanare ima kedonarge sana hanna hairakpani mayamba yai mana ima ga nangi nupi gana natai masi kayam thina phubi rabano yenguni sana hal nati nang buna tu siwara pangam drabra ba ha ai waro hai bro ha yai ma ai khoin na tu phuba na te ne na tu na ima da phuba ni ne yengo tu ima gi mai da na tu na khotpa gi tari ba khujin mami singse aduga makhara tari ba sam mayam se ima gi ni na tu na phoi ba gi thaja draga na tu gi makhut khujil asida ima gi sam yauri ba sini maduda imang nabi sanari na khamtok pa khaktani ma na tharo maro olaga kapsin nari ba se ima ai loina uhawida kana phui haiba ai tholamdradi ai gi nupi se ngasai na siram basu ye mane ai siram dawrabane tayai lakpagi ai ngauri bani ne tayai di ngasai digi urabadi ngasai na chenthorlaga khamba kai doge kari gi lumlaga yenglaga leibano
Aduga itaimadi masada sopasu amata ude. Ima khaktani thina soklibase. Kapasu pimari ama phawa tade. Itaimadi yam hainabu kapine. Yare. Nang na igi ithaki halamuk sarano. Adui mahutane natu waro. Ai do nan patho. Yai magi wadu da mau yai madu nokthorei. Kurigino nang tanjasi na yaw hi leiduna. Sanare. Ima si mungda tamnang tu buselo. Ima gi atomba sanahal. Ima changkhiroi ne. Natai ma yai mana aikhoi gi hingkhol asida sambal khajik henjel dana khajal laibase. Lam ama phadore ne. Adugi ima na sambal se phukta lubagi ni ne. Natai ma yai mana ima da samphoi duna phuri base. Kai da ine henjel na khai. Sambal se sigi pareng sidi aigi sarung ni ne. Mani ima. Sigi pareng si phawba aikhoi gi sarung ni. Noi ni henjilaga sambal kharpa khaktani. Adu oiragana khungi halsing kauraga lamse amo onjaba taidana. Madu tayai hek aigi inkhol sarukta henjilam laba. Aina kidawi yangonoi. Sanare ima lao. Ai khungi han kauruge. Asingbugi kaudu jalo sana halsibo. As adudi pharak tani he. Tato amukta ngai khuo. Lamma jasimagi khullegai mamangda ikaidro. Adusu mitok amata nanade. Lao imungda janglase. Ima nasana pase khamo amukta. Hai sanahal lao. Kari khultak toino ima tauge lao. Sanarega mem chobigana sanahanbu themduna imungda hek pusin khibaga mau ahan sambal wang madagi yamna kanna nokladuna. On thok na zutat haida ko karai da bujalaga tamluri bano. Tharo maroga olaga hek da kapsin na baywane adusu mapi sukta hek ta da bida. Adubu aigi lamdaga henzelakpa oiradine makhet selaga khongpak sina mu kawgadamni. Ise gise aingonda mi isitriba kaiduro. Hauzik kanana oina khet senagi yengna siro. Ha yo aidi mi amada sum haizaraga mangonda pala mali. Ado aingonda di onsen birakanu wo yam thina phurakani ye. Ason ba handa nangna pangkan ganjabagi wani aingonda di yaroi bo. Korino ne mung tawsibo. Taso itay masi mung da pusin bikrone. Ay khoy da onsilaga khanabam hawleise. Aduga tasaw na angang do posilaga tumina yengle. Hay. Puri se gisani. Nasa apal pa do nate. Aduga nang na ingonda haidrasu natudo ina pusin ko. Natu ne na muna muriba thina thiriba machin na maron kaliba. Itay gi natu sidi phajjare he. Masil khutum laktum siga masana samal wang wada leire. Masil sina aikhogi samal wang lan silak laga leire. Suor manam na marol manam thiriba util abumbaga itay na pizza bibro khangde. Ay na saurok na ne. Matsil atumba sida thauri ki raga san punsilakani he. Mau yai magi wada tabada mau ahandu sambal nam khairaga songsilaktuna mau yai mada songsinduna samphoina duna phurami. Aduga mai nupa ahanga yai magaduna angango kayo matu phunabadu yenglaga misang sangna duna insna duna leirami. Asumna tha khara hawkhre adubu mau yai maga ahangana ngahak leitana khanabada mai nupa phawa yauna phunaba chainaba singduna mem saubiga masanapa sanahal amadi mamungnapi sanaraidu nongmata haraw-harawna ingna chikna leiba haibadu phanglamde. Aduga amuksu masanapa ahanga yai maga mau aniduga mama mem saubida masam mauda misang mikhai nai haiduna ngahak leitana wakatba khanaba hawa suleplamde. Sidagi hendoktana mau yai maga ahangana mama mem chaubiga mau sanaregana ingkhonda wana thajaba henjang napi sing huran biba phatta haudi langsin biba haida hairagana moi ani manaraga sanaribu phubiba mama su phubiba tawirami. Maduda sanahalna sauduna mama amadi sanarigi misang changluragana mayamba anina sanahalna mataima anida phubire haina maral kaya ama sibiduna sanahalbu amuk mayamba anina phubirami. Aduna chahi amagi matungdadi mem saubisu mamong nupi anina phubibada nongmadi yam thina soktuna hawgatuna satpa phaw ngamdana yam kanna naduna leirami. Aduga sanarega sanahangadi masanupa yamna nungsiba ama phangjarami. Adubu hauzikti sanahanga sanaregandu yamna waba chaningai fawba leitaduna chara henba haibadu oirami. Aduga mau anidumadi yum chauna sanaduna yam nungaina ahaw bu saraga leirami. Nongmadi sanarina Ima
ai pata nga phaba chaluge nasu nupaga imaga leminaramgera ha nga phaba satki haiba nate nangbu nga phaba bu haibrane haye ima long na ko laga khutna nga do lawdoine aduga tongolda hapchendoiba kaya da laina hairibano ne pata nga phaba sibu phagi dawnaga adu yaroi satkano waraga toknabani chak pukthana chaba sunati horena sana halna chengwalakdrabadi charasu amuk henda oiramni aduna nga phaba satpa yaroi ko ado isu dudi ima da pira unya ima amuk ta pamgeni isu nungsiba se ado ima aikhoi sumaina sum leibadi yaroi taton so hojikti thabak suphamda makut sokhibadagi mina thabak suba puningdre ima sunaduna karimata tawba ngamdre aduga ina ikan kan khai yumda sum phamduna leiradi aikhoi loina sara henduna sirani ima khangdreda ima su kari haiga dawbano adui hairadi ne lai se ima yamna warawi phat khidraba mayamba ani siga mau ani siga na kaya da nungaina leiriba moidi sumang mangon ga lai thamai than banate mosu mot khraba aduga imong nupi sanare nang di mabuk mapau su phai mi na su nungsi masa su nanja khraba lai ning ba su kalliba aduga wa bana aphaba imoga isaga do kaya da wa halibano sidabu imana lai da saudana kanada sauga dawribano khong sisu masigi laina warakpa ngamdabi hingsabi anisna thudek pibadagi haujikti imasu karimata tawba ngamdredana adubune moigi sumatam lakani lemna khak mangoi eba moi ima kapkanu laida su tainaganu kana khangni aikhoi su nungairamdaigi laina changeng masa ama tawbo oirambasu changeng bu sumaina kana tawnage ne sanare nangbo ado isu se mabuk lamba malinya amukta bithaune hoi ma sanari na masanu padu mabuk pe na bithak lamlaga masanu padu maboki manakta thanam laga sanari long amaga tongol amaga pairaga thoglei aduga nga phaba laikai gi mausingi matung illaga patam na satkirami adubu sanari di laikai gi mausingduna nga phaba heite nga thugai haiduna sanari bu tokhaina long du kholalami aduga mau phataba kalak mi hausawi kharana amu sanaribu mina kiduna changnadaba aruba akiba maphamsingda ngan leibani haina thajin birami aduga amuksu sanari mathanda patuda hunjik biramlaga yumda kana khirami tawriba matawduda sanari surarlenda yengladuna laibu warobadi ngamjada thamoidadi pendi penjadana nofet tawraduna tongolda nga ama phawba yaudana yumda karaklami sanari ne yumda wana karakpanuda thonganda thalaga mau aniduna amu karim kathaina duna nokna birami haima sanari natrane sauganda bi nokan bi sanari do manida sanari ni ado sanari nangbu ngabu kayam pharakene pharaklabadi ise lehawrage ne ise hal nga amata pharakti haima nga amata pharaktadi nangdi kaido ba chaluriba irang tawba nawati ba chaluri ra haiwani adumaina kadi tawla kanuko aikhoi gi maisu khara yengu nangna ne phana chaninglasu ise da hairo ise pijage ko yari changkhro sakta siga nga ga su saningli mali chabadi phangsadramina aikhoi di nga chaman na khire aduna nga no ngaktani aina haujik sari se sanare wa amata hairamdana masadu wabana tumina amuk sanglakpaga mawyaman amuk thatuna sanare nangbo nga ka phaba chatlabrane nayang si kang le kusu komenga do imak maksili nati nangbu charaga yamna helaba haiwani nang wakhalana di khanganu ko aidi isi halga puksel manadabani madi yamna phatabi nupini aidi nate ko ado aina nangwanda haigi tawrise ategi nate nang aikhoida minai oiro la odana isi ne noina charagi hendana ba seng hawai adom pibige nang butan bro ha haima kaini gi sigina pisidia tuminna kaino karimata ka khomlaktiye aina haiba yadradine chara tum henjaba tabani nasa nupa ga do chawba hendagai mayang gangang laga leini na haibi bewani yadraga tokchongna mau ahana mau yemen aingonda yenglaga
Sanari da hairi basi kari hairi jano. Soidana aigi maramda fattaba wa hairi oiramni. He mau yai ma. Nanga Sanari da hairi do kari hairi no aigi. Aigi maramda fattaba wa hairi oiramni ne. Mi fattaba mabuksel sengdaba mi se yade ko adum to khaina tai haizariba. Masilaga se tumdana leirabasida amuk tum thokhai kanada kari hairaga khanaba hausige na yengdana thidana leibagi wani. O nangi maramda wari sanabagi matam ka aingonda leizade nangbu kari oidana. Mapam dai mina yumga sabidana phauga khara pirakpasida mai wakhanda ma se aingondagi hena ina khulle nungai ri kaina muksa sari ado ai se ipamgi marana ni ko nungai ri se kawu kawe adu oiresu moi mapam dai di ai gi pamna nungai ba dama heli he aduna kanamata ina mawalo bide karino mana kusu imu mukhai makhutlo masawo pai dana ngangli ba wasing sibo he mau yai ma nangai kho nangi se ngonda mi isitira ha ngai kho o ngai drasu yare nasil atumba do hana inak ta yore e mau ahandu khang sauraduna kari haba nangi hauski wado mau ahana songsilnduna mau yai maga masam phoina duna phunarami aduga mai masa singduna omsillaga noktuna yengduna leinarami adubu sanareidi ngaka amata faraktabaga numidang kari chagani angangna kari pizagani haina khanbada awaba ama haibadu oirami Sanarigi mataudu uraga memzaubisu mathwaisu nungaita chatpa ngamdraba makhong anabadu amuk yengduna mathanta pangsauda amuk saujaduna tauduna leirami mamsilakpa matamni sanahal thenglaba phawba yumda halaktabada sanare masanupadu posinduna legaida jengpuba thoki aduga sanare bu nuksibiba misingna jeng khara hapnarakduna sanare yumda halaklaga chak amuk thonglami Sanare na jak thong baloirakpada sanahalsu mamai mamit isuk thana yumbuna sel amata pirakte haina halaklami asumna numidang asi masu hawkhre nongan baga ngaragi jeng aremba kharadu thonglaga sanahalbu pizaduna sanahal thabak amuk chatkre aduga sanare su anganga mama mem chobigabu jak pizaraduna imungi thawai ingkhang loisilamlaga mabuk thanboi thandaboy sanare nga phaba amuk chatki adubu ngasisu sanare nga phaba heitabana nga amata phadana amuk halaklami adubu sanare chatpadi leplamde aduna nongmadi nga phaba chatminaribi nupi singaduna sanareida asumna hairami sanare nangbu nga phaba su heite laakano su yade nade nangbu wadra haiwani mi adui saruk na sanu pado lauraga yumda nungai na potharaga leiba yadraba mau amana nang yaudana aikoi su nga phabam lakhomga amata khangdrabani aduna ngasidi nang to khaina phajauro tu adagi wana sambal ikoi na khajaliba mafam sida nang na sanglaga long khonba ngamladine nang na phana nga phaba heitrasu nga na nangi long duda adum sangla dabani adagi sambal khariba taw yamna hobasiro hairisi ise mau ahal amana hai sanare laifamni sangba yaroi mafam sida lai ongna duna mi yamna sikhrabajani aduga noisu kaisu khangjadaba sanare chida adumaina pangai haiganune Ine sum phagi tawbani ba sanare phagi tawbani ko asida sanglunu nga budi khulai masada bane ado laifamni aduna asuk saukro part asida asi khakta sambal khajilaga thamni se maram leibaini wa se hairam laga nupi ataidu nga phaba pata kumna khre sanare su heita longdu kholi adubu nga di amata laklamde nupi ataidu di ngahan khai manadana nga yamna phanarami aduna nupi ataidusu kiba ama phaunarami mau ahal amana aikhoi karasi he ngasigi nga khupha se kainom tawi pa se lai karam dawba male aduna yumda halasila o hai nupi ataidusu karasi ine tungolga nga na pikpik loi thale aduna ine na haiba somlamani pa se lai soidana karam lani la o he chanarasi nupi ataido nga mayam ama phanaraga yumda kanakre adubu ahal nupi dudi sanari bungai duna leiri Sanare la onia karasinia nga khara pharadi hayeng amula ase ine aidi nga amata phadriye ha nangbu nga amata phadri haiba aseng barani sanare nangna hariba dubo aseng bani ine ai nga amata phadriye adubu ine ai ngasidi isagi nga chara ama phadri ba phawbudi ayumda kararoi
lai oirasu ngasidi pharadabani. Sanarigi wadu tabada ahal nupidu akiba ama phaurami aduna Sanaribu yumda kanaba yamna hairami. Ahandudagi nga chara ama pirage yumda karasi phawa hairami adubu Sanari ngasidi yumda kasi haiba yadana pat aduda mathanta long khonduna lehawi. Matamsu sum thengzilakpana numisu mayum changkhirami. Adubu Sanari hauzik phawba nga ka mata phawba ngamlamde. Aduna Sanari pat aduda mapi tana kaplaklami. Aduga kaptuna laifamni hainariba sambal khariba mafam aduda Sanari sambal liltuna nga phaba changkhirami. Sanari na mafam aduda long hek khonba haubaga songlaba taw marak ising maraktuda akiba sara lilla laira khangdaba kayagi saung kaya ama Sanari da phanglami. Adubu Sanari mapi tana tana akiba poktana masagi nga phadanadi yumda hallaroi haina long khonbadu leplamde. Mikup kharagi matungdadi namit takhibana pat aduda karimata ukhidre. Aduna Sanari longdu pairaga laida yamna warauna makhol thokna kaplaklami. Sanari kaplingai duda ikhang khanghaudana Sanari gi long aduda sana masugi phazaraba chawraba nga ama phallawna songsilaklami. Madu ubada Sanari kappa khanglep leptuna Sanagi nga aduda munna yengduna leirami. Aduga yam harauna Sanari pat adudagi yum tamna karakpada Sanahal mahum ama paiduna Sanari thiba laklami. Sanari natrone. Sanari yamna harauna taton oiramale ai lobula ise taton Sanari kainung toisibo asuk thinglaba phawba nga phadi phawba yumda haloina patana thandali hawina ine me phana haireni laoni nangbo wabana suloiramani aina haitradi nga du phawba chalono suyadi kadai longa tongonga do aingonda piro adugane ngasidi aina thabak subagi sen pire hoi aina khut yadabani na thabak yamna suba yaude na senbadi hana dawna di piraktreko adu oirasu nongni di chengwana arai aina sel singdo chengloina wanslawani asengba girota to ado aisunga asoba phare tu yengune khupa ajase Sanagi nga kamandra kadai hoine yam chawine nga side ado sibu asengbagi Sanagi nga bo maline sidi chadoga pamudro Sanare aisu pamoi nga se he ubada yamna sunung siba ama phawba ada isana padi kai bizane nga se pamurade ado susumini Sanare ado yumda hana mukta yokise aduga khanarasi. Sanare ga Sanahan ga do yam harauna yumda halaklami. Yum hek yobaga Sanahanna jak sasat thongtokpiri. Aduga Sanare na nga do kol asauba amada hapjinduna iru maithazaba loibaga machagi manakta lakpada masanupadu Sanagi nga duga yam harauna sanaraga leibadu urami. Sanare nasanupa se nga sigi manaktagi hentoksi yadrenya. Nga siga adom sanaraga leikrenya. Ado nga sibu kari nga no mirol tabadawna nasanupa siga sanari sibu. Ado da natana nga sidi sanada sanani. Kol manung kasi nga sina pumdang heklang ngimi nati nga sibu sathok lagi hairiranya. Ima chadaw ka pamoyda nasunupa su nga si uraga yam harauna sanari sini. Hoy niya chara no niya kona sauba sida yokpiraga thamsi niya. Isudi yerum mayam ama pirambani adu oina phutiro. Kanana yerum piramino ima. O lekai gi lesabi singna isu se mabuk phai ningai tawde masaksu yam nungsiyena noktuna sanaraga da sulei yamna nungsiyena ne yerum mayam ama pirambani nungti gi lawi basu lakanena lesabi singduna hairambani haisu haibani isu se onthokna su mabuk phakre. Mama leitrasu maba leitrasu ningai tawde mabo aingonda su wahande mathanta sanaraga adum leijai lairaba awaba angang su mande mabok phabagini ima ai amu harau hali maline ado sanare ngagi konse isin khara haibiyu asina yaroi hoi ima asumna sanare na sanagi nga yogliba kondu ising amuk haibiduna nga ado yoksin birami. Aduga saksaba toknaduna amuk pothanarami. Nongalamdagi matamni Sanarigi manglanduda lairembi ama lakladuna Sanarida. Sanare
Sanarei imana ngarang isagi longda sanagi nga ama hapkhibado sihanba chathokpa yade ko nga adubu achauba pun amada haptuna lining thau sana mahigi kada iyoktuna thamuko aduga mingondasu sanagi nga adugi maramda haiba lithokpa yade ko hoi ima ado ima bu kanano karaidagi lakpano aduga karigi sanagi nga adubu nasa aingonda pibiribano imadi isana hek nga phaba lakpa pat adugi lairembini ne isana imagi nakta laklaga nga amatadi phaba ngamjadana kap tuna hek hankhibado ubada imana nungai traduna imana isagi damak sanagi marum kokpa sanagi nga do isada imana pirabani ne isagi wabagi matam loire adubune isanupi nangi senglaba thamoi aphaba puksel adudi kaidaunungda hongge khanganu phattaba tauge khanganu ko migi mateng pangu saugandaba aphaba achumba ta tauba ngamba oyu nangna thamoi senglikhai aphaba wakhal khalikhai imana isagi damak matam pumbada lepkani ko asumna lairembi aduna sanaregi manglandu da laklaga wa mayam ama hairamlaga lairembi do amuk mangkhirami aduga sanaresu mikap khangthok thoklaktuna miku khara manglal adugi maramda wakhal khanduna leirami aduga phamungdagi kumthaduna imung wairam loisinduna irumai thajaraga sumang mangonda lai thamai thaba hek loibaga nga yokliba kon adu hangtoktuna yenglubadadi kon adugi manungda pumlang langna sanagi nga marum mayam ama yauduna leiba urami madu hek ubaga sanare iba pakhatna mama mem chaubiga mapuriba sanahangadu kauduna yenghalami aduga ngarangi manglandugi lairembina hairamba wa mayam adusu mem chaubiga sanahangada lirami aseng barani sanare nangna hairiba wasingdubo adudi imane amukta yenge ko is mani ne sanani ne sidi adudi nga se lairembina aikhogi pibiba sanagi marum kokpi sanagi nga oiredana aikhogi awaba matam loidawraba ko adudi sanare sanahal lairembina pibiba sanagi nga se laining thaukada amukta pusilu sanahal nangdi sokluranu irujadribanina sanare nang oina nga se pusilu aduga nungtigi ising asengba sinbiraga ne sanagi nga ase lasiko adoima sanagi nga marum sidi kari dogane hai adudi aikhoina sizinanaba lairembina pibiba sanagi nga na kokpa sanagi nga marum ni ne adudi loina lokthora one adubune imadi imau nu pidawna thamoi sengde ko aduna ne sana singse kari tawgadage kari sisinagadage haibado imau nu pi sanarega tanaraga tawminaw ko namisidagi sanagi nga adubu amang asoi tawdana sanareina lai thamai thaduna latlami aduga sanagi nga marum sing aduna sanahana konungda puduna sana lalonba mi singda kaithoktuna yamlaba sen mayam ama puraklami aduga sanareina ahanbada mamagi anaba makhong amadi sanahangi asokpa makhut adubu ahaiba amaiba singi manakta puduna layengbiduna phalami aduga leita laira awa ana taraba mi oi kaya busu sanareina mateng kaya ama tawrami tha kharagi matungdadi sanare yamna nungaiba mina su yamna nungsiba haibadu oiraklami aduna mau yaimaga mau ahangadu sanari da kalak mi hauba nongma nongmagi hengkalaktuna sanari bu question senaba horaklami mau yaimana isia ibani na ipam dagi madana nungairaga ahen batana ringai phuna ringai dane sanari hoidi aikhoi dagi hena dama nungai khri hoi nang haido yam chumi he aidi moise charaga hen khai wamandana moigi inkhonsi yon thorakadra na khalubani aduga di loi onare imagi makhong ibanina thudekpadusu naba phakre sanahangi makhusu aduni mi se yengune ima se haujikti aikhoidagi hena nahamandana phajakremi aduga sanari di kerasu phajai kedrasu phajai charagi helasu adum phajai hendrasu phajai adum noktana le kamaina to binu pino khangdeba aduga aidi sen pairasu adum muraga thi paijingai dasu adum thi aduga ise nangdi
Haibaga ngamdre haiba. Isegi sindo kutum sade haiba. Lapna phaminarasu isegi atumba sindudi aigi nakong mayada adum lei haiba. Mau ahandu yamna sauna. Yare he khara nodi. Adudani na samdo khutpena phuidaningisi. Sum haibani ba. Aduise ibani hauzik khanabagi matam nate ko. Sanari hoina aikhoidagi hena aso yamna ina khunkhriba. Lairaba singda cheng hawai phirol kaya ama yenthokdana tawribase. Kadaidagi senano kamaina ina khunkhriba no haibado khangtoklaga ibani na amuk munsi sini. Aduga sanari hoise maral ama sizilaga ingkhol sidagi tangthokhrasi sini. Adu oiradi mogi phajaba yumasisu ibani na oihobu yaridana. Nang haido yai tawbatabu sanari se mina yam nungsibani ko hayeng khitang da soiradi ibani oina khundagi tanthorokdana toknani ko as adugi di soidana ba itawgene adudi ibani ngasidagi khanadabida sanari ga sanahan ga se koi sen senarasi ko yada yadragana masanupa masak phajabase huralaga yontokhiba haidoni adu oiradi masagi wakhanda maraina ngawdana sasakhisani. Asumna namit asidagi mau ahalga mau yaimagana sanari hoida nungsiba saraga toina lakpa changlakpa angang ka lobiba tawrami adubu sanarina phana pharabasu mem sobidi mau anidugi mata mabuksel khangbanina koisen senarami aduna mau anidu karimata tawba ngamlamde aduga mau aniduna sanaribu mang taknaba amaibi phana tanaraga phataba posem mahai tawsilabasu Sanarina nungtigi lachariba sanagi nga aduna ngakthokpibana mau anidugi posem mahi singdu arembada tarami aduna pambai leitraba mau yaimaga mau ahangado nongmadi sanarigi masanupadu tuminna pharaga punaba sarok sinaduna maning thonglomdagi tuminna tanja yenglaga sanarigi imungda janglaklami matamdada sanariga memsobigadi mapanda arapadagi lakpa mi singa unaduna leirami aduga sanahana langphaida sanagi nga marum khara yonba chatkirami aduna khudong chaba adu lawduna mau yaimaga ahangada maning thonglomdagi tumina changlakpani mau yaimani ingangakna ise tu sanarigi masanu pasidi moigi sanama hikada sanamasugi nga ama sana leire heba ha kadai ma hoin he onthokna su chawkhreda nga sidi aduga karino nga sibu sana dauna punglanglang heba mau yaima tanza sari ngai sidane nga su angang su puraga yam thuna chenkrasi hoi se lao adudi mau aniduna sensilaklaga abungo mama yai ne lao mama yai pamge aduga ne aikhoida haubi ngamok sausiko mau ahana haima phabaga na khaudiye mau yaima hausigi nga do masa mathanda punsida mung songsin khra adu kaidawrage amuk humlaga pharone mi sanglapana halani haiba hoi as is kaino sibo punglang haiba mogi ngayok punse nate sigi nga se isam sabanga nate ko sanagi nga na haiba mau yai manangbo mau yai mana angang makhada khangtham thamlaga ha ase imborese na haidubo kada ka ima is mani sidi sanagi nga ne adudi se angang thanamase nga se oina huralaga pukhrase haiba as haraubna loiri mi mau ahana sanare ne yam thuna nungai bagi maramdi sina oiredana adudi isene punsida humzilaga sanagi nga se hekta pharage ko nathanda phaba ngamoi aisu phage he mau anina chawraba pun aduda makhusinga du humjinduna sanagi nga du phage hek tawbaga pun adudagi akiba phanglaba butloi kaiwi tawba akiba makhut kharana moi anigi makhutta tap launa pharaga pun aduda chingsinna bakkanna hotnarami madu ubada mau yaimaga hangadu kibana kana lauduna pun adudagi makhut singdu khanglo lokthoklami aduga maninglomda lauraga kanna chenki moi ani hek chenki baga sanagi ngadu amuk thoklaktuna sanarigi masanupa duga amuk sanaduna lehawi adubu mau yaimaga hangadi namit adudagi wangangba phawba kaya ngamdana masapumba laithongpaktuna yam kanna narami aduna moi ani layengna ba hotnabada sanahalgi mayamba anido araiba sen pumba loiduna chara phawba helami adudai hendoktana lairiba mai magi yom inkhol du phawba yonthokpada tarami
Adubu sanariga sanahangana mayamba anigi mateng pangduna mau anidubu ahai ahaiba amaibi tanaduna layeng birami. Adu phawbada mau anidu pharakpadi lairaduna hena nasilakduna asibagi mikup haibadu yawraklami. Asibagi mikuptu yawrakpada mau yaimaga ahangadu mana tauruba aranba phattaba mayam singdu ningsinglakduna aroiba mikuptuda mama memzobida makhutlonaduna kaptuna lale haijarami. Aduga sanare amadi masanupadasu khutlonaduna lale haijarami. Moi anigi mataudu uraga sanare mamitagi mapi taduna sanagi nga aduda khoiramjaduna mau anidu kanbinaba hairami. Maduda sanagi nga aduna mirol nganglakduna mau aniduna mangonda tawkhiba amadi angang huranduna pugi tawkhiba wari singdu sanare da hairami. Madu tabada sanare wakhal taraduna mikup kharadi tumina leirami. Adubu puksel sawa migi awaba uba ngamdaba sanarena sanagi nga aduda khoiramladuna masi anibu amuktangdi ngakpinaba yamna haijabadagi sanagi nga aduna mau anido ngakpirami. Asumna namit kharanigi matungdadi mau anidu naba pharaduna asibadagi kanba ngamhaurami. Aduna haujikti mau anido wakhal taraduna manem memsobigi manakta laklaga amuka sumakhong paiduna khoiramjarami. Yarine noi anibo khoirammanune noi anine imagi khong pairakpase ima mihun thawnga kaya yaudene. Mau ahanna Ima haujikti imada namau anina kaisu tawraroi. Mau yaimana haujikti imana haiba taw haibaduni namau nupi anin tawduise imagi amangba sengosu sengladabani. Sengbinu ima pamde noi anina nan thamoi sengna wakhalbu tarabadine ima piele adubune ataidi khangde imau nupi sanarega isugadadi noi ani kaidawnungda phattaba tawge khalunuko handaktabu sanarina mabuk phamanbagi noi anigi nathwaido kanbirabani matungdaga sanaregi masa hurange nga phage ka hek tawraba tawba tokro hek wakhanda phaw khallaba noi ani laithung papu phaw nangdana utki mapai olaga sidawribani. Mau yaimaga ahangana ima sukan khanjararoye ibani lale ima lale ima aingonda haibagi mahutta sanarei da hairuso aduga ne isanupa ani se noi anina adha mora su hallaga napam da minai oina thabak su hallaga thamlido handakdi tawba yararoi khang nang nupa do nupa thokna ningthawgumna thamo adu oirabadi noi ani su maharani gumna leigadawribani adu dinatana nang nupa do minai dongna sijinabaini noi ani su minai dongna leido khangledana laira ina khunba haibaduna wa amani laikai sida noibu kanana nungsibirige usitpirige haibado hana khango nasakna ka thijelle nabukna ka phatre na thamoina ka sengdre yare imane kaithel phawbada chaloge ko mem sobi hogatuna satki mauyaimaga ahangadu ungduna mapi mara trelaga lehawi adubu mauyaimaga ahangasu hana dawnadi tawdre yamna phare aduna moi anisu sanarigi aphaba matung induna aphaba mau amamam oiduna mawa mapureibabu laigumna lachaduna masa singbu aphaba achumba lambida chatnaba takpiduna wakhal tana leikhirami. Aduga sanare amadi sanahalsu mama memzobiga masanupaduga sanagi ngadubu matam pumbada thamoi sengna lachaduna yam nungaina harauna sanagi ngadugi marumda leikhirami.